Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Abai Haki MN. Channel yang ondel-ondel Betawi dan game Minecraft. Okay. Bruh. I got never make a catch the people out there. Bruh. There we are. Thank you. When those guys see me. Oh, no, you don't. I'm gonna take you for a ride, boys. Apaan tuh? Bruh. Yes? Tunjukkan eksistensi kalian! Okay. Tunjukkan eksistensi kalian! Demonic! Can I interest you in this marvelous goods? Come on, get him up! Get him up! Come on, get him up! Get him up! Eh kok nggak ada? Hey, look here! Kamu nanya. Good morning, sir. Can I interest you in this marvelous goods? Tunjukkan eksistensi kalian! Come Help me. Can I help you?